Nei Sportsdisziplinnen entdecken, Loscht fir kierperlech Aktivitéit a Beweegung hunn, ass d'Zil vun der Nuit du Sport. Och zu Biissen hunn eng Dose Veräiner hir Disziplinne virgestallt a suergen all Joer fir gutt Stëmmung op deem Dag. Eise Sportskoordinator Raphael Stacchiotti zesumme mat sengem Sportsservice ass d'Schnëttstell tëscht de Clibb, der Maison Relais, der Grondschoul an dem Sportsministère fir d'Beweegung vu Jonk un zu Biissen ze férderen. Zousätzlech organiséiert de Raphael verschidde Campen, wéi zum Beispill d'Biisser Olympics, Sportscamp a ganz nei 2022 de Camp Kenn deng Gemeng, wou wärend 3 spannenden Deeg de Kanner d'Méiglechkeet gi war, hir Gemeng zu Fouss op eng flott an erliefnisräich Aart a Weis am Grupp mat 11 anere Kanner kennenzeléieren. D'Veräinsliewen ass der Gemeng wichteg an duerfir huet si all de Veräiner d'Méiglechkeet offréiert, iwwer d'Plattform Clubee mat engem modernen Internetsite ze schaffen an esou hir Aktivitéiten optimal ze kommunikéieren. Mir konnte viru kuerzem endlech eis Maison de la Musique an der aler Gare aweien. Hei ka vun elo un eis Fanfare prouwen, et gi Solfège an Instrumentalcourse gehalen. Do dernieft kréien d'Leit Säll zur Verfügung gestallt, fir op hirem Instrument ze prouwen, wann dat fir si doheem onméiglech ass. De Buergermeeschter a Schäfferot huet eis Biisser Veräiner op d'Ënnerschrëft vun der Biisser Energie-Klima-Ëmwelt-Charta invitéiert. Dës Charta soll och elo an der Organisatioun vu lokalen Eventer ëmgesat ginn a fir méi Nohaltegkeet an der Gemeng suergen. Bei enger Rei Summerevenementer huet d'Gemeng Biissen 2022 och fir eng summerlech Ambiance am Frounert gesuergt. Besonnesche Succès hat eis Sandkaul, déi de ganze Summer vill Freed virun allem eise klenge Gäscht gemaach huet. D'Biisser Veräiner gi bei all den Evenementer vun der Gemeng agebonnen, wéi zum Beispill beim Grill oder Gedrénks a kënne sou bei dëse Geleeënheeten e klenge Benefice maachen. Biisse soll een Duerf sinn, dat lieft an net just eng Gemeng, wou d'Leit nëmmen sinn fir ze schlofen. Evenementer brénge Leit zesummen. Duerfir stinn déi vill Evenementer, déi vun der Gemeng organiséiert ginn. Een attraktiven Duerfkär géif natierlech nach méi e groussen Attrait bréngen.